Merhaba, Samsun Bitkisel kanalındasınız. Bu videoda sizlere kene gibi yapışan, geçmek bilmeyen öksürük ve balgam illetinden nasıl kurtulacağımızdan bahsediyoruz. Mevsim geçişlerinde, salgın dönemlerinde, alerji gibi problemlerin baş göstermesiyle, geçmek bilmeyen öksürük, nefes daralması, hırıltı gibi rahatsızlıklar son dönemlerin favorisi. Hatta 15-20 gün geçmek bilmeyen hale gelen öksürük, sizi uykudan uyandıracak hale getirdiyse ve bu durumdan memnun değilseniz, sizi 3 günde öksürükten, nefes daralmasından kurtaracak bir tavsiye veriyorum. Bu gördüğünüz çam kozalağını yeşilken toplayıp ince ince doğruyoruz. Tabii siz aktarcınızdan hazır olanını alacaksınız. Bu nimetin tadı zehir gibi olduğu için ve öksürüğe ayrı bir şifa katması için bir kavanoza koyduktan sonra içine süzülmüş hakiki karakovan balını ekliyoruz. Bal, kozalağın zehir gibi tadını hafifletecek, yumuşatacak ve içilebilir hale getirecektir. Kozalakların üzerine eklediğimiz karakovan ballı karışımı bir ay kadar güneş görecek şekilde bekletiyoruz. Bu sayede kozalak ve bal birbiriyle mayalanıyor. Tadını biraz da olsa kırdıktan sonra sıvı hale gelen bu karışım gördüğünüz gibi oluyor. Ballı çam kozalağı karışımından fayda görmek için şu şekilde kullanmanızı tavsiye ederiz. Sabah aç karnına bir yemek kaşığı, akşam yatmadan önce bir yemek kaşığı. Sabah tüketilen şurup sizi gün boyu zinde tutacak. Akşam tükettiğiniz ise sizi gece rahat uyutacaktır. Geçmek bilmeyen öksürük bizi çoğu zaman bunaltmakta, hatta küçük çocukları ileri derecede etkilemektedir. Ortalıkta çok büyük bir salgın olduğu için şu an bağışıklığı güçlendirme zamanı. Vücudumuzun bağışıklığını da güçlendirecek olan bu karışımı evinizden eksik etmeyin. Aktarcınızdan alacağınız çam kozalağı şurubu öksürüğünüze iyi gelecek. Eğer ki nefes darlığı şikayetiniz var ise, balgam atamamaktan şikayetiniz var ise, o zaman tüketmeniz gereken en önemli şey, içinde karanfil, nane, kekik, mentol, çinko gibi vitamin takviyeleri olan çam kozalağı macunu tüketerek, nefes darlığı ve balgam şikayetinizden sizi kurtaracaktır. Aynı şekilde iyice karıştırıp, sabah ve akşam birer tatlı kaşığı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu zamana kadar en çok satılan ve geri dönüşü olumlu aldığımız bu karışımı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tavsiyesini aktarcınıza danışmanız daha iyi olacaktır. Yanına dut kurusu demlenilebilir veya meyan kökü şurubu takviye edilebilir veya hatmi çiçeği ile desteklenebilirsiniz. Lütfen bizlere abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, diğer videolarımıza göz atmayı ihmal etmeyin. Hepinize şifalı günler dileriz.